Grammaticae Latinae Institutiones carminibus concinnatae. Verba quae dativum regunt. Personae atque rei cuiquid concede dativum. Rete non milvo tenditur. Aureos mihi montes pollicetur. Aes alienum mihi numeravit. Quod credit, prodest, placet, auxiliatur, obaudit, vel contra dandi poterit constringere casum. Nimium ne crede colori. Desperant fortunis suis. Satius est mederi initis quam fini. Lupus insidiatur ovilli. Si veni imperium seu designabitur illis, ira vel eventu sequeretur verba dativus. Sapiens dominabitur astris. Ignoscas aliis multa, tibi nihil. Quae tollunt arcent et quae conferre notantur, dissidium quibus est aliqua aut distantia, casum dandi optant sextoque mutant praepositurae. Superbia deum, invidia proximum, ira me ipsum mihi aufert. Aquilam noctuae comparas? Mutandum sexto cupiunt passiva dativum. Laudatur ab his, culpatur ab illis. Nobilitas ornatur litteris. Id vitium nulli per saecula longa notatum, quid non sentit amor. Sum cum progenie, nisi possum, finge dativus. Est mihi curta supellex. Luxuriae desunt multa, avaritiae omnia. Verba regunt dandi casum, si particul ob, con, ante, sub, inter, ad, in, prae, post, super additur illis. Candidus tibi illuxerit dies. Vitia obrepunt nobis sub nomine virtutum. Si sibi ipse consentit. Sum gaudet duplici, sic plurima verba dativo. Longo itineri etiam palea est oneri. Hoc mihi vitio dedit. Cui bono?